Раҫҫейри чи лайӑх ҫӗр ача сачӗ. Ку хӑйне майлӑ тупӑшӑва шкул ҫулне ҫитменнисемпе ӗҫлекен учрежденисем те хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти 19-мӗш ача сачӗ хальхинче лайӑххисен йышӗнче. Маттур ачасем, ҫӗнӗ пурнӑҫ калчисем пӗр чарӑнми чӗвӗлтетеҫҫӗ. Ҫутӑ та хӑтлӑ садике ачасен ҫӳрес килсех тӑрать. Йӗри-тавра тирпейлӗ те таса. Ҫак илем Шупашкар хулинчи 19-мӗш ача садӗнче. Вӑл кӑҫал вӗрентӳпе воспитанире пысӑк кӑтартусемпе палӑрса шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен 100 лайӑх учрежденисен шутне кӗнӗ. Унта тӗп хулара пурӑнакан 100 ытла ача ҫӳрет. Вӗсем пурте пӗчӗкскерсем, ҫулталӑк та виҫӗ уйӑхран пуҫласа виҫӗ ҫулччен. Воспитательсем арҫын ачасемпе хӗрачасене кашни кунах ҫӗннине вӗрентеҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ҫӗнӗ технологипе тата хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ. Тӗпренчӗксем ача садне хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ашшӗ пӗр ҫемьерен темиҫе ача та килет. Ашшӗ-амӑшӗсем хаваспах пирӗн тулли кӑмӑлпа ачасене пирӗн патӗнче хӑвараҫҫӗ. Эпир те вӗсене хаваспах кӗтсе илетпӗр. Занятисем ҫӳлте шайра ирттеретпӗр. Сывлӑх чи хакли, тенӗ ӗлӗкренех ваттисем. Шупашкар хулинчи 19-мӗш ача садӗнче те ҫакна мала кӑлараҫҫӗ. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетес тесе вӗрентекенсем пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Акӑ, тӗслӗхрен, пӗчӗкскерсем халӗ уҫӑ сывлӑшра тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ, ҫанталӑкпа киленеҫҫӗ. Вӑхӑтра апатланни, кун йӗркине пӑхӑнни, уҫӑ сывлӑшра выляни тӗпренчӗксене пур енлӗн аталанма, тӑрӑшса вӗренме май парать. Ачасен апатланӑвӗ, паллах, расна. Апат пӗҫерекенсем ҫакна та шута илеҫҫӗ. Вӗсем валли уйрӑм ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмсем пирки те палӑртса хӑвармалла. Кӑнтӑрлахи кану вӑхӑтӗнче хӗрачасемпе арҫын ачасем уйрӑм пӳлӗмсенче ҫывӑраҫҫӗ. Хамӑрӑн юратӑва ачасене пама, вӗсемпе пӗр чӗлхе тупса ӗҫлеме пӗлни лайӑххисен шутне кӗртрӗ те, тет ача сачӗн ертӳҫи Галина Лазарева. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Юрий Марков.